neke te stvari, kad vidiš nešto kupiš i tako uvijek vežu za neke događaje i neke ljude. I tako, sinoć, kako mi četvrtkom, znaš kako se ovdje dobije ta bolest kanadic, pa onda stalno isto radiš i onda mi četvrtkom navikli, rekao sam samo četvrtkom moraš perece napraviti. Ako nema pereca, ti se treseš. Tako da, sad kako sam ja to spremio, sve da pravim u četvrtak navečer te perece, to tijesto i ja se ovi uzvrkli ovdje neki, da bok sačuva, ok, hvala. I fali mi piva i sad uđem u neku usput, neka mala pivara, jebi ga, samo se prodaje pivo, znači nema tu, imaju specijalne samo za pivo, da kupim neko pivo. Nema tu nekog izbora, neko kupću, neko samo nek nije kanadsko, jebi ga. Ne pijem kanadske, pijem ta evropska sva piva. Krenem negdje odozdo od naših krajeva, Karlovačko, Laško, pa Lovenbrau, pa ovo, pa nema, ne znam, ni ja više nikoje ne pijem, svaki put neko drugo kupim. I sinoć ti koje ću kupiti, ondje mi prvo to bilo i hladno, tu prodaje se Goser austrijsko. I to Goser te, eto i to te pivo, neko austrijsko, rekao bi neko jesti i sale budala, ma znam, asocira na neke, na jedan put kad sam išao, obično kad idem kući, idem nekad za Sarajevo, nekad za Split, zavisi kako napravim kombinaciju od G16, nekad idem jednim avionom, ovako drugim se vraćam i zavisno u koje doba godine ideš, juni, juli, avgust, ne znam više ni ja. I te godine, išao sam za Sarajevo, a vraćao se iz Splita. Letio nešto i to je G16 tamo s ostrva, dok ti uspli, dok ona kaštela tamo, isto ko da ti fenove drže nad glavom vruće i to je bolje onako u Sarajevo, začas ondje aerodrom izgrada, odeš, uđeš, mi je nekako najzgodnije da Bog kaže. I vraćamo se odozdo i ulaze oni, jebi ga, od tamo, što kažu iz Dalmatinske Zagore, oni dolaze, oni neki seljaci idu za Kanadu, prvo ćemo za Beč i ovo ti ni vidiš kako se oni oktili da sto ekstra large ti, znaš, odozdo. I ulaze oni u avion, vamo tamo neka priča, da imaš čime, stavija neka slušalica i to da i ne slušam i šta ja znam. I sam sam ja tad išao nešto putovo, šta se je desilo, sjeli neki pored mene onako s desne strane, malo onako oko ukoso i odmah ja njih skužim malo, jer ga dosadno slušaš što oni pričaju, šta gledaju, odmah nije ni avion krenuo, one slike vidiš, izljevala se ploča, to su ovi ovdje, kasnije on pričao, živi tu u okviru malo od Toronta, jedno pola sata, oni su neku ploču izljevali, tamo neke slike pričaju, ovo, mać nema, s mantalom se htio zaspat. I sad ona dijeli, počinje to piće se dijeliti, taj Goser ti je to pivo austrijsko i Austria Airlines se to pivo dijeli. Mislim, ako hoćeš, jel? I viče on ženi, znaš kakav je on špico, skini jebote ko po čovjeka. Ima 55 godina, brkovi, skini, mršav, ne znam ko da nije nikad ništa jeo. A žena, jedva se u stolicu uvalila, on joj malo pomogao pa je pritisnuo, znaš kolika je žena. Ne znam kako se taki nađu i gdje se on našli takvi, jebi ga, valjda se te suprotnosti privlače. I on je sjeo i viče on ženi, ja ću ovo jedno, kaže, Goser pivo. Viče žena, nemoj, kaže. A što neću, majke, ti kaže, ne plaća se. Jedno samo ću uzeti sada, baš se nešto pije, ona njemu nemoj, znaš, ko žena jebi ga popeti gdje ne treba i ne treba. Ne trebaš u crkvu ići, imaš popa pored sebe ko ide u crkvu, ja ne idem. I prođe malo, uzeti čaj još jedno pivo, opet njemu žena nemoj, taman ti ja malo zakunju, ona njemu nemoj, moć majke, ne plaća se ovo, oni pričaju, zagorski, iz te Zagore ne bi ti to mogao ponoviti, ja neke i znam, ali te ne možeš, oni samo i čujem kako to pričaju, a on ti putuje, znaš ti kako ti naši putuju, obuku se ti, što su iz takih nekih predjela, on obuko šuškavac, ko da ide na olimpijadu, gornji, donji šuškavac, pa kad ti, znaš, ide često u WC, pored tebe prolazi, čim ti zakunjaš, njega čuješ, pa jebote, tvoj šuškavac taj, on onda prolazi i mene budi, onda opet daj pivu i to. Ma to su scene sa tim našim ljudima, kako god ne daju ti spavat. Tako isto jednom i za Sarajevo, neka isto naša tamo viče njemu. Ja ću jedan, kaže, viski, a viče njemu žena, nemoj bogat, kaže,
ne znam kako se zove, zaboravio sam, nemoj majke, kaže viski sada, ma što neću i tako i on su čuješ i tamo 10. red, pa ti naši ljudi jebote, a žene i samo nemoj, ajde ovo, nemoj, aj ne znam majke im, gdje takve žene nađu i šta ja znam, a sve su te žene takve, ali dobro. Tako da sam se ismio s tom, kad uzmem tu Gosera, on mi je onako slika kako da mi je brat ja bi ga sad prepoznao, mislim da ga isto u onom šuškavcu vidio i ženu, onu neku ogromnu i šta ja znam, jebo majke još malo neće dat putovati tim debelim pa ne mogu oni stati još kad je vidiš najrode mu ponesu onu prtljagu, pa jebote kako je avion digne, majke im ja se nekad uplašim, dođem se vrat kući, ali platio kartu, znaš, katastrofa. I eto to ti je tako ta kašega, pa se sinoć malo sam sa sobom ismija, viće Ines, joj čime si ti tata sve nešto smijat, a šta ću jebi ga, meni to smiješno bilo tada čitav put oko tog Gosera, eto tako, nemam ti više ništa reći.